Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Arab Vision hóboror surhí. Borgozi bilor musibotor tabbir cíkayet gorér faraillaiye. Vice President Min Shwe tahkik goríyar dhái Arkanor dusára sóforolla neille gel de háilla. Bormaye duhái sarér Arkanor insáni modot bekanuni rasta loi loizar buli hoói. Bidecor hóboror surhí. Dhaka saá duanor hamlar osol zimmadarore mari félaiye hoi dawa goijje fulice. 33 zon aró hodir sáti mara giyé Brazilor ziyolhanat. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Borgozibil modorasar fuk dhakottú doin farar manúic ekzone hé farar kessú maincóre gáñthit hámla goríye buli hoói hókumotor hañsé lis diyé de yían hóbor zana giyé. Héndilla militherire dhorai farat algolot lukai tákki de manúic ókkolor babote eseráin kensa di decót nái buli hoói riport goríbo buliyó farar maincé dhorot asé. 9 Oktoboror baade Borgozibil bicí mozlum boinné de fara ókkolor bútore ekkán. Borgozibilot 600-or uore gór accíl, 3700 foijjonto awam accíl, 400-or uore gór sárain accíl, gura fara furai di baade 52 gór basi accíl. Faraganot manúic, gór, januar ade malsamana furai dil de héntu kessú manúic dái atarafor fara ókkolor sahara loil de Raimar bilottúyó 100-or uore manúic dóri felail. Baki manúic ókkol militherire soi gorí gorí farar atarafot táker ar militerir dhore farat goli nofarer. Nepidottú Vice President Min Shwe sordari tore banaiyé de Arkanor mosolar babote tahkik goríyar dhái gel de háilla duibaror sóforolla neille. Hítara Zammuinna, Haindafara, Hawarbil, Nurullafara, Shwe Ing e, Ale Tenjot zai 9, 12 ede 13 tarikor mamlar uore hás diyan di tahkik goríbo. Mamla hottú keén gorí óiye de saibó, ar ainda keén goríle ar noóibo, kanun motafek ham ór ne yíayo saibó. Ar januarir 31 tarikot hítarar sóforor notija elan goríbo. Tahkikot ziyán faibó fouk, Rohingyar kílaf boiyannama nelaibó de híyan añárattú tojruba asé. Arkanolla difaradde ze honó modot diplomatik torika loi kanuni rasta bái loizaibolla Buddó Doiyar ofisottú gelde 4 tarikor boiyannamat hoiyé. Hás gorí Malaysiar modotor jahaz fanir rastattú zaibolla entezar gorédde híyanor híkka icára gorí e hotágan hoiyé. Ze honó modot dile ki, hoddin ar hotiñar dedde híyanor hókumotor hañsé ejazot loi baade hókumotore gosái dibolla hoiyé. Ziín hókumote borat gorí dibo buli hoi Rohingya ókkolor hañsé foóñsedde insáni modot ókkolore rukibolla noiya rasta nelaiyé de híyan dahá zar. Bidecor hóbor. Bangladeci fulice guli mari manúic ekzonore mari felaiyé, ziba Dhakar resturentor hamlat baza asé de asól zimmadaror bútottu buli hoiyé. Dhakar mamlaganot 20 zon manúic nahókkot mara giyé. Nurul Islam Marjan adde híbar hoekzon sátire fulice gór gír diyé de héçe guli maramarit fulicor gulit nicana boinné. Uttor Brazilor diyán ziyalhanat hodi ókkolor mazé tolomolo ói 60 zon manúic mara zai baade arekbar 33 zon mara giyé buli Brazilor hókumote hoiyé. Mamla duniyanot afosot honó taallukat asé né nái, híyanore ehón foijjonto tahkik gorér. Mamla óiye de zagagan Kolombiya, Venezuela, Peru adde Guanosor bordaror loi bazaiya ekkán zaga, ziyán nicár dabar hala códorir adda. Arab Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.